uThixo akubonise wena ungacingi ngawo. How can this good thing God has shown you about yourself, you don't think Uba more about it? undibonisile into yobana undilinde phi na. God has shown me where He's waiting for me. Awutshatanga? You're not married. Uphupha imini yomtshato wakho. You dream like the uyaxelela wedding into yobana day. God is ndikulinde telling apha. you, I'm waiting for you this side. Awunam nomntwana oyi-1 Don't have one child. but uphupha unomntwana. You uThixo dream like you have uxelela a into yobana child. ndikulinde apha. God is telling you that I'm waiting for you here. Awuphangeli You're not working. but uphupha usemsebenzini. You dream like you're going to uThixo work. uyaxelela uba ndikulinde kule God ndawo. is telling you that I'm waiting for you here. Usemzantsi You're in uzibona South Africa. use-UK. You uThixo dream uxelela like into you're yobana in UK. ndikulinde e-UK. God is telling you that I'm waiting for you in UK. So ucimela amaphupha anezinto ezintle You onavela think kubani. these dreams that has good things, who do they come from? Yazi inkinga yakho into Do you know what your problem is? awuzicinge izinto ezintle bazithethe uthini. You don't think of the good things, what they mean. Awucimbi uba uThixo uthethe uzama uthini kum. You don't think that what is God trying Ephupheni to say. uyaphuma endlini yakho xa usithi ugcwele iimoto phambi kwendlu yakho. You find cars before your house. in the Uyaphupha dreams. ndihambe ngeyiphi namhlanje. Which one must I drive today? Awucingi uba uThixo uyakuxelela into You yobana don't think that God is telling you ndikulinde apha. that I'm waiting for you here. Ye bendiphupha I had a dream. siswam ndiphupha ndikuphi imoto. I've uThixo dreamed my uyakuxelela sister into gave me yobana a car. wena God is uzawuba telling- neemoto uthi uphise ngazo. You all have cars until you give out So these uyakubonisa uba cars. ukulinde phi na. God is telling you where He's waiting for Awuzicingi you. izinto ezintle uThixo akubonisa zona uba You don't think ye of the good things that God has shown you. nantsi into emnandi ngoThixo. Here's the nice Into thing about ayicingayo God. ngawe What He thinks about you. unguThixo. He is God. Akaxakwa njengomamakho. He is not puzzled. Umama like wakho angavela lila gule Your mother ekhaya. can cry and be Xa sick. kubona uba uyanxila When uyabhayaza. she sees that Umama you're wakho angavela drunk, gula asweleke before your time. mother can be sick and die before uThixo time. akafi. But God does not Uthi die. okay ndenze ntoni He kanene. says, what must I do? Khona ukuze ndimbonise into yobana In order ndilapha for me to ngaye. show them I'm here with Okay. their life. Sisi ninguThixo. Since I am God, Let me ndimbonise iphupha let me show them a dream lale nto ndimbekele yona. of what I've saved up Since for them. ndinguThixo. Since I am Let me God, ndimbonise indlu yakhe. let me show them their house. Since ninguThixo. Since I Let am me ndimbonise God, izimali zakhe. let me show them their finances. Mama akazokwazi ukubonisa into Your yobana mother mntanam won't be able to show lethi you my ubonise iphupha lakho. Let me show Lethi you ubonise ungudokotela usesibhedlele. Being a doctor Mama in akho hospital. ungumntu akazokwazi. Your Guess what? mother is a uThixo parent xa kulinde uba can't do mawube ngudokta When God is uyakunika expecting you to be iphupha a jona liphupha doctor, He mntanam. will give you a dream. Yeah. Ucimba uba kutheni? Why do you Bakuvele think kube lula njengomathixo. Be uthemtheni ndikubona uyinesi. to see that I'm a serious Uba nurse? nesimba kwenzeka ntwana. What is happening? Lo mntana wayekhule esitsho. Eh, So so uThixo uyamceba confident. ndimlinde phaa. God is telling that I'm Nje waiting belibele for you. ungaqhubi kakuhle ezifundweni Not zakhe when I nje study mna ndinguThixo ndilinde kule As ndawo. God, I'm waiting for her here.